Enot na babasahon. Si Melkisedek nagdulot nin tinapay asin arak, asin benindisyonan si Abram. Ang dulot ni Melkisedek nagsisimbolo kan Eucharistia. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Genesis. Kan mga aldaw na ito, si Melkisedek nahari kan Salem asin padi kan kahuro halang kawing Diyos, nagdaranin tinapay asin arak ki Abram. Binindisyonan ni Melkisedek si Abram na ansabi, bindisyonan lugod si Abram kan kahuro halang kawing Diyos, nakagibo kan langit asin daga. Pag umawang lugod ang kahuro halang kawing Diyos, na nagtao sa imo ning kapangganahan laban sa imong mga kaiwal. Dangan tinauan si Abram. Dangan tinauan ni Abram si Melkisedek kan ikasampulong parte kan gabos na sinamsam. Antataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ikapadi sagkod paman araw ki Melkisedek kaidtong panahon. Ika padi sagkod paman arog ki Melkisedek kaidtong panahon. An kagurangnan nagtaram sa sakong kagurangnan, tumukaw ka sa tuo ko, sagod na ang mga kaiwal mo, gibuhon kong tuntungan kan mga bitis mo. Ika padi sagkod paman arog ki Melkisedek kaidtong panahon. Ipapadaranin kagurangnan hali sa Sion, an setronin sa imong kapangyarihan, maghari ka sa tahaw kan sa imong mga kaiwal. Ika padi sagkod paman arog ki Melkisedek kaidtong panahon. Sa aldaw na labanan mo an sa imong mga kaiwal, sa marahay na buot iibahan ka kan sa imong banwaan, siring sa ambon nin kaagahon, ang mga hoben na lalaki madatong sa imo, diyan sa banal na kabubuldan. Ika padi sagkod paman arog ki Melkisedek kaidtong panahon. Ang kagurangnan nagsumpa asin daay niya ini babawion. Ika padi sagkod paman susog sa orden ni Melkisedek. Ika padi sagkod paman arog ki Melkisedek kaidtong panahon. Ikaduhang babasahon. Isinasaysay ni San Pablo ang institusyon kan Eucharistia sa huring pamanggi, kung saan ipinahayag ni Jesus ang tinapay bilang sa iyang hawak, asinan kalis bilang bagong tipan kan sa iyang dugo. Ang Eucharistia nagpagirumdom asin nagbalangibog kan pagkagadan asin pagkabuhay liwat kan kagurangnan sagkod sa iyang pagbalik. Ang ikaduhang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, huli taan itinukdo ko sa endo, iyo ang katukdoan na inako ko sa kagurangnan. Nakanbangging pinasaluiban si Jesus na kagurangnan, nagkuasyanin tinapay, nagpasalamat sa kabinaak iyan, dangan nagsabi, iyo ini ang sakong hawak na idinudulot para sa endo. Gibuhan nindo ini sa pagrumdom sako. Siring man kinuha niya ang kalis pakamabanggi, saka nagsabi, ang kalis na ini iyo ang baagong tipan nin sakong dugo. Sa lambang pag-inom nindo ka ini, gibuha sa pagrumdom sako. Huli ta sa lambang pagkakanindo kan tinapay na ini, dangan pag-inom sa kalis na ini, ipinapahayag nindo ang pagkagadan kan kagurangnan, sagkod na siya magbalik. Antataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Ang paglukyaw kang Santo Ebanghelyo.
An kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Tinukduan sinda ni Jesus dapit sa kahadean nin Dios. Saka binulong nyaman an mga naghihilang. Kan nagsusulnop na an aldaw, sinabihan si Jesus kan 12. Subula na ang mga tao, tanganing maghanap nin masasakatan, asin nin makakakan sa haraning mga baryo o banwa. Huli tauya kita sa lugar na harayo. Alagad sinabihan sinda ni Jesus, tawin nindo sinda nin makakakan. Alagad nagsabi sinda, igwasa na kita nin 5 tinapay, asin 2 sira. Puwera sana kung magbakal kami nin kakanon para sa gabus na tawong ini. Mga 5,000 lalaki anyaon duman. Sinabihan ni Jesus an sa iyang mga disipulo, patukawan nindo sindang grupo-grupo, tigsi 50 lambang grupo. Pinatukaw kan mga disipulo an mga tao, kinuan ni Jesus an 5 tinapay saka an 2 sira. Nagtingkalag siya sa langit, asin nagpasalamat. Dangan, binaak niya ito, saka itinao sa mga disipulo, tanganing ipanao sa mga tao. Nagkarakan ang gabos, sagkod na nagkabarasog. Pakatapos, tinipon kan mga disipulo ang mga natada, asin 12 basket ang napano. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Sabi kan mga nutritionist saka mga doktor, we become what we eat. We become what we eat. Do you agree with that? Yes. Totoo ini, na kung anong kinakakan, iyo ang nagiging hawak. For instance, ang sarong tao na regularly nagkakakan ng healthy food, siyempre nagiging healthy ang lawas. Conversely, pag ang sarong tao, unhealthy ang kinakakan, junk food permi, iyo man ang lawas niya, unhealthy. In other words, ang klase nin kinakakan, ang choice nin pagkakan, dakula po ang epekto, bako sa nasa timbang kan sarong tao, kundi pati ang sa iyang mood, ang sa iyang energy, pati ang kakayahan niya na mag-isip saka magtrabaho, dakulang factor dyan, ang kinakan o dai kinakan. Kaya pwede pong paki-remind yung kataid mo, pakisabihi, you become what you eat. Kindly tell him or her. Nagiging ika kung anong kinakakan. Pagkatapos kaining misa, mapamahaw kita. Sana marumduman ta ini. Gura no kadakol ang kakakanon, how much portion, what type of food. Because you will become what you will eat. Asin dahil ang lawas ta po, kaipuhan nin kakanon, nagkakakan po kita aro-aldaw. Sige, daing pundo. Daing man pwedeng may aldaw na daing makakan, except kung tinutuyo ta po na mag-fasting for whatever reason, religious, medical. Pero ang lawas ta is always in need of nourishment again and again. Kaya nga niyan iba sa tuya, nagkakakan bako sa ng 3 beses. Minsan may merindalan pa sa pagtahawan. Minsan anom, daing pundong kakan. Kami sa seminaryo po, sige ang kakan. Paano warang ibang gibo? Sabi kan sa ruming formator, si Monsignor Nong, di ka mo nagpupundong kakan, siging kakan, gar mga mulinuhan ang ngimot nindo. Paano may tindahan sa gilid kan seminaryo, dawa halangkaw an samuyang kudal, masit-sit lang kami duman, so mga harong na hababa, masakat nin lata,
Ihuhulog mi an barya, ihahatod sa muya an kakanon. May mangga duman, sa irarom, sige po kaming kakan, sabi ni Monsignor. Daipaman akong nadangog na seminaristang nagadan sa gutom. Ang punto niya, mga daing disiplina sa pagkakan, siging kakan. Pero daita po lugod malingawan, namantang ang lawas nangangaipon ni nourishment, igwa pang parte kan sa tuyang pagkabuhay, na nangangaipo man nin pagkakan, because we are not just bodies, we are always body and soul together. Ang kalag, napapagalman. Ang kalag, nagugutom man. Kaya ang kalag, pinapakakan man. Sigurado po ako, naghinguwa ka mong magmaratang amay ngunyan, magdigdi sa St. Jude, tanasasabutan nindo na ang kalag, papakakanon. Tibaad nakakamati nin kagutuman ang kalag. Kaya sabi, mamata akong amay, mapasimbahan ako. Because I understand my responsibility towards my soul. My soul needs to be fed. Ang kalag na daig pinapakakan, minaniwang man. Daing surusimba, daing kurukomunyon, daing kurukumpisal, maniwangon ang kalag. Kaipuhan man pakusugon. Tanganing pag minaabot ang mga kadipisilan, masarig ang kalag, kayang hampangon ang mga kadipisilan. That is why Jesus gives us something far greater than ordinary food. Kan ang kagurangnan nakasabot, nakaipuhan kitang pakakanon, hawak asin kalag. Da isa na kita tinakwan nin ordinaryong pagkakan, kundi He gives us food par excellence. Ang pinakahalangkaw na klase ni nourishment. And what is it? Ang sadiri niya. Pag minapakakan ang kagurangnan, tinatao ang pinakamarhay, His very self. Bakong arog man po kita kaiyan, pag namumuot, pag mahalaga ang okasyon, itatao ang gabos. So pinakamaray na menu, so pinakamasiram mong luto, mapreparar para sa namumutan dahil espesyal ang okasyon. The Lord also deals with us in the same way. Tinatao ang pinakamarhay, kaya itinatao ang sadiri bilang kakanon. In many parishes today, nagdudulot po ngunyan ang mga parishioner kan sa indang tinagba. Sa ibang tataramon, himuluan. In English, first fruits. Ang mga parauma po, tuod kaiyan, na ang pinakainot sa Diyos. Dadarahon sa simbahan, idudulot bilang tinagba. Today is Tinagba Sunday in many parishes. Bit-bit kan mga parasimba, ang pinakamagayon nindang gulay, pinakamagagayon nindang prutas, tabako yan para sa inda. It belongs to the Lord. My most beautiful harvest belongs to the Lord. Nakikipagsabatan kita sa Diyos na ang pinakamarhay man tinatao sa satuya. Digdi satuya sa St. Jude, da imina po kamo pinabitbit nin mga gulay sa kanin bagas. At san ang ikaduwang kolekta para man po sa tinagba. Ang tinagba, minaduman po yan, pinagbabarangaan kan mga seminaristang mulinuhan ang ngimot. Salamat po sa tabang nindo sa mga nagpapadi. But our desire is to meet the Lord who gives His very self to us. Kada bes na nag-aatindir po kita kan Santa Misa, nagtatao si Jesus, giraray kan sa diri niya, siring kan ginibo niya sa krus. Ang pagkakaiba, duman sa krus, madugo, digdi sa misa, mayo ng dugo. Pero tunay siyang presente dahil nagtataram siya every time that we consecrate the bread and the wine, Jesus speaks through the priest. He says, "This is my body. This is my blood." Malinaw po ang tataramon, sinasabi niya na ini sa kuyang hawak asin dugo.
Daing niya po sinasabi, this is a symbolism of my body. This is a representation of my blood. Bako pong arog ka iyan. Daing niya sinasabi na simbolismo sa naining ginigibo tadigdi. Ay takong simbolo sa naini, ipundutan na po ini. If this is mere symbolism and representation, mauruli na po kita. Sayang kan kapagalan ta, kung ang kahulugan ka ini is just symbolism. It's not. Our Catholic faith professes that what we do at Mass is making Jesus truly, really present. Yaon po digdi ang kagurangnan. Real presence in the Eucharist. And because we become what we eat, the invitation for us, kada bes na inaako ta ang kagurangnan sa komunyon, kung kinakakanta ang kagurangnan, ano dapat ang nagiging kita? Sisay ang dapat nagiging kita? Si Jesus. If we receive the body of Christ, then we must become the body of Christ in the world. If we receive the body of Christ, then we ought to become like Christ. Buot sabihon, dapat binabago kita kan komunyon. Dahil po pwede na sige-sige ang pagpasimbahan ta duro Domingo, ang iba nga ni sa Indodigdi, arual daw pang nagsisimba. If we receive the Lord every Sunday or every day at communion, magayon siguro pong ihapot kung may nagbabago sa satuya. Am I becoming more patient, more kind, more honest, more giving, more generous to others? Takundai, tibaad inaako ko sana si Jesus sa ngimot, pero dai inaako sa puso. Bako pong anting-anting ang Eucharistia. Kung minsan natatakot kita sa mga nagkukomunyon na daitulos tigkakakan an ostya, binibitbit sa tukawan, tatibaa di uli sa harong ipakakan sa manok na pangsabong. The Eucharist is not anting-anting, that when you eat it, you suddenly become superhuman with abilities. The Eucharist, rather, is a relationship. It invites us to allow Jesus kagurangnan. Tinutugutan takang maging buhay sa sadiri ko. And it doesn't stop there. If it requires effort to be in relationship with Jesus, it's not just with Him, but also with others. Minakakan po kita hali sa sarong lamesa, kan parehong hawak asin dugo. Buot sabihon, burunyog kita sa raro magturugang. Kaya ang nagaako nin komunyon, nasabutan ta iyan kan nakaaging Domingo, Holy Trinity Sunday, ang maray na Kristiyano, dahi pwedeng mayong pakiaram sa kapwa. Kung nagkakan sa parehong lamesa, kaipuhan may pagmangno sa kapwa. Nagtatabang sa nangangaipo, nagmamangno kan duka. Because we are bound by the same communion. Kaya nga ni komunyon, united with, dahil buronyog kita bilang magturugang sarong hawak ni Kristo. Kaya mo niya na Domingo pigpapagirumduman kita, tulong bagay, enot, na sa Eucharistia, digdi sa misa, pirming presente si Jesus. Ikadua, na nagiging kita kung anong kinakakanta. Kaya kung kinakakan si Jesus sa komunyon, dapat nagiging arog niya, lalo na sa kinakban, mauruli kita sa harong, sa aga mabalik sa trabaho. Am I the presence of Jesus wherever I go? Asin ikatulo, na ang Eucharistia, pangapudan sa tuya na magkaburonyog. Kaya atsan, pagtindog tapo asin pagpila sa pag-ako ning komunyon, magayon siya saton ang sadiri, haputon. Inaako ko ba ang kagurangnan na may pagtubod? Or is this routine? I just want to line up, but there is no meaning. Tinutugutan ko ba ang kagurangnan na baguhon ako sa komunyon na ini? O pagkatapos kan komunyon, dating gawi lang, dating pag-uugali. Malaniton man giraray magtaram, para mudahon, para utik.
Nagpapakaraot ning kapwa para daya. Do I really change with the communion that I receive?